Ladies and gentlemen, session 9 of the APEC CEO Summit, our keynote address on the future of Japan's economy. It's my pleasure to now welcome our moderator for session 9, Mr. Richard Adkerson, the President and CEO of Freeport-McMoRan Copper and Gold. It is my honor and great privilege to share this stage with His Excellency Shinzo Abe, Prime Minister of Japan. The Prime Minister is certainly a man of the hour in today's world's global marketplace. With his overwhelming election in December of last year and being in office less than a year, the program that he has initiated called Abenomics. Congratulations on such a great branding, Mr. Prime Minister. Focusing on bold monetary policy, strategic fiscal policies, and structural changes to encourage private investment has caught the imagination of the people of Japan and the attention of business and government leaders around the world. And sir, I congratulate you on that. We are most pleased to have you here. This is one of the most anticipated sessions in this APEC, great APEC meeting that Pa Wisnu and his team have organized. And we're certainly looking forward to your comments. The Prime Minister was educated at Seikei University in Japan and in public policy at the University of Southern California. He's a Trojan like my oldest son. And as a company that is active in developing commodities around the world in APEC countries, over 40 years here in Indonesia and in the United States and Peru, Chile. We provide about 15 to 20% of Japan's copper from our mines there, a major supplier of molybdenum and now cobalt from Africa. We've had great partnerships, strategic partnerships in our mines with Japanese companies in North America and Latin America, and almost 20 years ago developed with Japanese investors, smelting at Gresik, where we provide all the copper used in the Indonesia economy and valuable exports to the global marketplace. Mr. Prime Minister, we look forward to your remarks.ウィシュヌ・ワルダナー次長、リチャード・アーカンソーさん、リチャード・カーソンさん、ありがとうございました。APEC を支える CEO の皆様、大勢にこうしてお目にかかえる機会を待ち望んでおりました。この背景にあるのは、富士山でありまして、まさに日本の象徴であります。この富士山を前にして、皆様にこうしてお話しできる機会を得たことは私の喜びであります。昨年暮れに総理となって以来、私は日本経済の再生を第一、第二、第三に優先すべき課題として、ひたむるに取り組んでまいりました。大胆な金融政策、機動的な財政政策、
民間投資を喚起する成長戦略という私の呼ぶ3本の矢を相次いで放ち、この頃ではようやく日本にはびこっていた停滞心理を打ち破ることができました。経済再生を著につけることができました。そして私にとっては重い決断をしてから今日で6日です。今、私には日本経済が見通しの利かない十字路を抜け、直進路へ入った生々しい実感があります。10月1日、私は明年4月4日をもって消費税の税率を5% から 8% に上げる決断をいたしました。経済再生と財政再建は、財政健全化は両立しうる、その他に道はない、これが私の結論であります。財政の健全化を図り、国の信任を維持することは、我が国が経済再生を進めていく上で不可欠です。財政再建は私の成長戦略と車の両輪をなすものであります。同時に消費税が上がったとしても、デフレ脱却のチャンスをより確実なものとする、そのための大胆な経済対策を果断に実行していきます。その規模は5兆円。これは一過性の対策ではありません。未来への投資であります。古いビジネスモデル、事業分野、設備は集中して入れ替えが必要です。そのてこに税制を活用します。日本企業に革新を促すため、税をインセンティブとして大胆に用いる、産業の新陳代謝による成長力の強化、それが私の目指しているところです。成長戦略という名の3本目の矢を次々と放ちます。改革は待ったなし。もはや岩盤のように固まった規制を打ち破るには、強力なドリルと強い歯が必要です。自分はそのドリルの歯になるのだと申し上げてまいりました。電力や農業、医療分野で規制の改革を進め、新たなサービス、新しい産業を起こし、日本経済の活力をそこから引き出します。我が経済政策の信任はひとえに実行力にかかっているのですから、速やかに実行します。さて、この APEC-CEO サミットも今日で3日目。私は残念ながら昨夜到着したばかりなのですが、皆さんはすでにこのバリ島を満喫されたことでありましょう。バリ島をはじめ、この太平洋にかつて多くの欧米人が世界最高の理想郷を見出しました。彼らは正しかった。私はこの20年以上に及ぶ APEC の歴史を振り返るとき、そう思うのです。APEC は単に貿易、投資の自由化を目指すだけの枠組みではありません。その生い立ちから自由で開かれたものでありました。拘束的ではなく、自発性を重んじ、そして何よりも皆様方、ビジネス界の連携を大切にしてきた。自由でチャレンジを重んじる精神、それこそが APEC 精神であると私は考えます。
そうした精神は極めてユニークな成果を生み出してきました。例えば、APEC ビジネストラベルカード、皆様もお持ちかもしれません。すべての APEC エコノミーが参加しているわけではないし、強制するものではありませんが、そこがいかにも APEC 精神です。ビジネス界の提案でも何でも、良いものがあれば、まずは可能なエコノミーからやってみる。メリットが大きければ、その輪が広がっていく。そうした APEC 精神を貫くことによって、この地域は力強く発展してきました。1990年から2010年の20年間で、域内の名目 GDP は3倍以上、域内の貿易額は6倍ほどになりました。世界人口の4割以上が集まり、発展のレベルがさまざまに異なる広いアジア、太平洋地域では、そうした APEC 精神こそが、より良い世界を目指す近道であったのだと思います。その APEC が昨年また世界に先駆けて新たなチャレンジを実現させました。再生可能エネルギー、水処理、リサイクル対策に用いる機器など、環境物品に対して2015年末までに関税を引き下げていくことで合意しました。環境に優しいグリーン成長をこのアジア、太平洋で目指していこう。そのコンセプトに合意し、それぞれのペースで歩みを進めていく。まさに APEC ならではのチャレンジではないかと思います。IMF の予測では、2017年には2010年と比べて、APEC 域内の GDP はさらに20兆ドル増えると見込まれています。2000年当時、APEC 全体の GDP がおおむね20兆ドルでしたから、その頃の APEC がこの7年間でもう一つ生まれる計算になります。その中心に活力に満ち溢れた ASEAN の国々があります。ただ、急速な成長に道路を整備し、交通インフラを充実しなければなりません。災害に強い都市を作り、廃棄物対策も不可欠です。水道も電気も必要になります。2020年までにアジア地域で8兆ドルものインフラ投資が必要になると見込まれます。私は提案したいと思います。この機会に、交通で、エネルギーで、世界を超越するインフラをアジア太平洋に作り上げようではありませんか。長く使用するインフラだからこそ、ライフサイクルコストを踏まえた信頼性の高いものが必要です。グリーン成長に資する環境性能の高いインフラ、何よりも安全性が確保されたインフラでなければなりません。さらにそのインフラを大きく東西に南北につないでいきましょう。そのネットワークこそが強靭なアジア太平洋を作り上げると考えます。確かにコストは低い方がいい。ただし、ただ安ければいいはいけません。そのような状況は自由でダイナミックな APEC には似合いません。世界の先端を目指して、良いものを皆で競い合い、そしてあらゆる技術やノウハウが融合する、そんな理想を追い求める姿がアジア太平洋にはふさわしいと思います。ここで少しだけ
日本の宣伝をさせてください。日本にはエネルギー不足や公害など、さまざまな制約を克服しながら、高度経済成長を成し遂げた経験があります。そして、そこから生まれた技術があります。私たちにはこうした経験と技術を惜しむことなく共有する意思があります。だから私は日本の経験と技術、それらを共有する意思を ASEAN の未来へ大いに役立ててもらいたいと願っています。一つの例をご紹介しましょう。ここインドネシアでは、急速な成長に合わせて電力需要が10年間でおおむね2倍に伸びると予想されています。これに応じるため、インドネシアの石炭を使って文字通り世界最高の火力発電所を作ろうとするプロジェクトが中部ジャワ州で進んでいます。世界発電量の4割を担う石炭火力発電、この技術で日本には皆さんに使っていただけるものがあります。高温で石炭を燃焼する超臨界圧という技術によって、日本の発電所では世界の平均を 10% 近く上回る 43% の燃焼効率を実現しています。さらに、長期にわたって運転しても効率がほとんど下がらないのが日本の技術の特徴です。ちなみに、世界の石炭火力発電所をこの技術で置き換えることができれば、地球温暖化問題への対応は大きく前進することでしょう。私たちはその技術をインドネシアに持ってきます。世界最高レベル100万キロワット級石炭火力発電所を2基、総事業費40億ドルで建設し、25年間にわたる長期の売買契約を結びました。信頼性ある技術を持っているからこそできることです。ここにインドネシア最大のエネルギー総合企業であるアダロ社の力が加わります。国内最大の炭鉱を所有するアダロ社が現地で石炭の安定的な調達を担います。日本の技術とインドネシアのアダロ社の現地の知見、ここに外部からの資金が合わさる、総力を結集することで、世界最先端のプロジェクトが実現します。企業の皆さんの国でこれから進むであろうインフラ整備や都市開発、日本は技術と経験で貢献する意思があります。そのパートナーは現地に根を張っている皆さんです。一緒にやりましょう。そして投資家の皆さん、ここに投資のチャンスがあります。APEC 精神のもとに地域の技術、知恵、資金を結集することで世界最先端のインフラづくりを進めます。そのことが地域の人々の生活水準を押し上げることでプログレスに寄与し、APEC 地域全体にプロスペリティをもたらすに違いありません。その先には経済的な相互依存を深め、切っても切れない関係が強まります。ピースの基盤も生まれてくると考えています。APEC 精神の先にあるこの3つの P、かつて西洋人たちがバリに見た The Last Paradise を実現するポテンシャルが APEC にはある。私はそう信じます。共に進歩し、繁栄する、そのための土俵づくりこそが TPP であり、RCEP であると考えます。その先にある FTAF は
もはや絵物語ではありません。APEC が築き上げた歴史と成功は私たちを勇気づけてくれます。私はアジア太平洋からインド洋へ広がるシースケープを今世紀の富の帯同と見ています。人や物が自由に機会、融合し、新たな価値を生み出す地域、アジア太平洋には想像力に満ち溢れた豊かな市場が日に日に姿を現しています。日本は APEC エコノミーと深く結び合いながら、うねりをもっと前へ進めるのに力を惜しまない覚悟です。私の推し進める外交安全保障の外交安保の政策課題とは、これと全く同じだということを述べて締めくくりにします。私は規範に基づく国際社会のルールを重んじ、人類社会が獲得した基本的価値を共にする国々の一員として、国際協調の下で世界に平和と安定をもたらす積極的貢献者であろうとしています。アジア太平洋からインド洋へとつながる広々とした繁栄する経済を作ろうとする日本は、外交安全保障でもこの地域をルールに基づく自由で風通しのいい場所にしようとしています。同じ意欲の異なる表現に過ぎない両方の道を日本は進もうとしています。皆さんと共にその道を歩んでいきたいと考えております。ご清聴ありがとうございました。Thank you very much. Mr. Prime Minister, thank you. And Mr. Atkinson will now join the Prime Minister on stage to moderate the Q&A session. To organize the brief question and answer session, I get to ask one question. That's what I get for doing this. And then there will be two questions we can take from the audience. Mr. Prime Minister, I'm going to ask something that really relates to our company. This year, the United States will become #1 in the world in combined production of oil and natural gas. Remarkable change. Our company and others are developing natural gas resources and the means to export those to users such as Japan. So my question would be your outlook for bringing natural gas from the United States to Japan. So we will now take two questions from the audience, and then the Prime Minister will answer all three questions afterwards. So we have one question I see right up here. Konnichiwa, Yoshinaga Megumi to moushimasu. It's a great honor to be here and participating in this APEC meeting. My name is Megumi Yoshinaga. I come from Waseda University in Tokyo. Konnichiwa, Yoshinaga Megumi to moushimasu. I have one question to ask you is toward the Tokyo Olympic. What do you expect the youth to do? Like I really want to contribute my humble effort to the Tokyo Olympic. I hope I can get some advices from you. ありがとうございます。Thank you very much. And I'm glad you asked a question about the Olympics. Congratulations on Tokyo's getting to host the 2020 Olympics. Very exciting.
One more question, please. Let's see. Back here. Thank you, Mr. Anderson, and Ohayou gozaimasu, Abe-san. I have questions for you. First is, according to Kyodo News Agency, the Japan's Consumer Confidence Index dropped to minus 42.1 in September, a record low. Under such circumstances, do you think you can still reach the inflation target of 2% if you raise the consumption tax now? And my second question is, how do you think the structural reform you launched will work out, or what can we expect from that? 以上です。ありがとうございます。Thank you. Thank you for your question. So, Mr. Prime Minister. まず、シェールガス革命の中において、世界のエネルギー分布、状況は大きく変わっていくと思います。そこで、米国の天然ガスについてでありますが、今年の2月にオバマ大統領と首脳会談を行いまして、日本へのこの天然ガスの輸入についてですね、進めていこうということでお話をさせていただき、オバマ大統領も同盟国である日本、そして TPP のメンバーとして共に新しいルールを作っていこうとする日本に対して協力をしていくという約束をいただきました。ですから今後、米国から安定的で、そして競争的な価格で LNG をですね、供給していただけると、こう期待をしているところであります。もちろんこれから日本の課題は、こうしたエネルギーの供給国を多角化していくことであろうと、こう思うところでございます。そして2020年の東京オリンピック、今日この会場におられる多くの方々、APEC の国々の皆様にも、この東京オリンピック、応援をしていただいたこと、改めて感謝申し上げたいと、こう思います。そこで、このオリンピックをどのようなオリンピックにしたいかということであります。先のオリンピックが行われた1964年のオリンピック、私はまだ10歳の少年でありました。世界からアスリートがやってきて、日本が世界に注目される、子供ながらに興奮をいたしました。同時にスポーツの素晴らしさ、このフェアプレー、そしてオリンピック精神、みんなそれに感動をしました。そして日本の若者はまるで雷に打たれたように、次の年からまさにこのオリンピック精神にのっとって世界の国々に出かけていって、スポーツの指導者になったり、あるいは子どもたちにさまざまな指導をする、そういう活動を始めました。つまり私たちは先般ブエノスアイレスで訴えたことは、日本こそ世界にこのオリンピック精神を訴えることができると申し上げました。スポーツ・フォー・トゥモローという我々は計画を進めていきます。途上国も含めて多くの国々にこうしたスポーツインストラクター、あるいは先生を送って少年たちと共に夢を育んでいきたいと、このように思っています。そしてもう一点は、2年前東日本大震災という大変な災害が日本を襲いました。その後多くの人々、APEC の国々をはじめて多くの国々に日本は助けていただいたわけであります。私が被災地を訪れたときに、ある少年と会いました。その少年は外国の選手からもらったサッカーボールを私に自慢そうに見せて、これは私の大切な宝物なんですよと私に自慢をしました。このボールはまさにこの少年にとってはただのボールではなくて、そしてただの宝物ではなくて、彼にとっては夢なんだろうなと、こう思います。まさに世界の皆さんから応援をしていただいたこのオリンピックにおいて、
立派に日本は復興したんだということを示すことで恩返しもしていきたいと、こう思うところであります。先ほど、質問していただいためぐみさんもですね、この精神にのっとって、ぜひ今日からこの気持ちで7年後のオリンピック手伝ってもらいたいと思います。そして、最後に、今私たちが進めている経済政策、来年、消費税を 3% 上げることを決めましたが、果たしてデフレから脱却できるのかということであります。我々は15年間、デフレ経済の中で経済は低迷をしていました。これほど長い期間、デフレ経済の中にあった国が、デフレから脱却することはそう簡単なことではないと私は理解をしています。だからこそ、この3本の矢でもって、このデフレから脱却をしようと思います。確かに、日本を覆っていた暗い空気は一変しました。そして、インフレについて言えばですね、やっと今 0.7 プラスになったと言ってもいいと思います。GDP においては、1月3月がプラス 4.1%、そして4月6月がプラス 3.8%、経済は成長しました。昨年の7月9月はマイナス 3.5% でありますから、大きく変わったのは事実であります。日本銀行はしっかりと 2% の目標に向けて、次元の違う金融緩和策を進めていきます。そして我々も来年、消費税引き上げによって、経済が落ち込まないように、先ほど申し上げましたような対策を打っていきます。また企業が投資をしていくための大胆な投資減税も行いますし、そして構造改革、これは日本を世界で一番企業が活動しやすい国にしていく、私の構造改革の目標の一つがそれであります。例えば構造改革特区、国が戦略的に東京や大阪に特区を作って、インドネシアから APEC の国からどんどん投資が入りやすい、そしてそこで働く外国の人々が働きやすい街を作っていきますから、どうか期待をしていただきたいと思います。We all wish we had more time for questions because there are just many things that we would like to hear the Prime Minister's views on. I did note, Mr. Prime Minister, that with respect to natural gas in your remarks, you said cheaper is not always better. And second, the world congratulates you on your policies about bringing women into the workforce. We're all working to provide opportunities for women around the world today. And I particularly like your talking about providing work opportunities for older workers. That's important to me. And I'd just like to close to say, as I was thinking about your presence here today, in my view, for business leaders and for government leaders, there's two things that leaders can provide for people. One is vision, and two is optimism. And that's what you're doing for your country. Thank you so much.